Kogo my tu mamy? Coś małego, tak? Coś małego, ale siedzi. Głośniej mów, Pipek, bo potem będzie, że nie słychać. Grałem na tym wygodnym elektrostatyku, a tu odjazd. Co ty, nie rób im reklamy. No i proszę. Dzisiaj ostatnie łowienie w tym roku, jeśli chodzi o karpie. Prawdopodobnie ostatnie. To już raczej na 90%. Może się jeszcze udać wyskoczyć, zobaczymy. Więc warto dzisiaj coś złowić. Dzisiaj wólka jest otwarta dla osób, które zapłaciły, dały darowiznę, przepraszam, dla małej Igi. Tam informacje u nas na stronie. Knypek. No kurczę, co on taki? O. Ten to jak zwykle, on to zaczyna pierwszy. Tu się w sumie już akurat sobie sprzątałem. Pokaż, no to te takie z wiosny co urosły. Już jesień. No tak, no to pół roku. O. Uchwyt na podwierak, na tym rozpodzie. Tylko coś u mnie nie jedzie, coś nic nie widzę. No ale w sumie ja dopiero co rozłożyłem trzecią wędkę, więc Taki karpiczek. kilogram. Taki wigilijny. Dalej się pcha do podbieraka. No, poszedł. Nie ma się nawet jak przywitać. Bo jemu zawsze biorą. Musimy częściej o golfach rozmawiać. Biorą, ale coś większego się mogło trafić. No to ten strasznie mały, a takie ładne branie zrobił. Zobacz jaki malutki. Ojej. Co to jest? Wow. Zobaczcie, dziecko karp. Ty, co ty, to oni tu zarybiali ostatnio? Nie wiem, ale... No taki mały. No branie jaki jechał, skubany. No jeden chyba z mniejszych w twoim życiu, tak, nie najmniejszy. No, Chcesz zdjęcie? nie, ale chociaż ładny. Nie. Taka kijanka. No, leci. Witamy na karpiowym zakończeniu sezonu 2017, niestety. Jak widzicie, film zaczyna się tak samo jak ostatni. Daniel łowi najpierw ryby. Nie wiem, czy tą drugą to można zaliczyć, bo ona była taka. Ale odjazd robił ładny. Odjazd robiła ładniejszy niż ten pierwszy, niż ta pierwsza. No i co, dzisiaj jest ważna sprawa, bo pomagamy. Na Wólce jest okazja, była dzisiaj przyjechać jeszcze ostatni raz w tym roku. Tak teoretycznie nie płacąc nic, a praktycznie płacąc, ale przekazując darowiznę dla Igi. Pokażę wam link w opisie. Już tam na stronie żeśmy udostępnili to. Udostępnili to w piątek. Dzisiaj mamy sobotę rano, przyjechaliśmy o godzinie 6:20, no i w sumie ja o 7:00 już tak sobie wszystko ładnie uporządkowałem, wszystko zarzuciłem, lekko zanęciłem. Więc na początku trzeba było przelać darowiznę, a potem można było tutaj przyjechać. Jeszcze będzie to czynne jutro, czyli w niedzielę, nie wiem kiedy wstawię film, więc możliwe, że już to jest nieaktywne, ale wpłacać dalej można. Tam chyba było potrzebne, nie wiem, 160 000 Sporo złotych. pieniędzy, więc na pewno można jeszcze. 160 000 złotych, jak ja patrzyłem wczoraj, czyli w piątek przelewałem, to było już około 60 000. I cały czas tam widziałem komentarze, ludzie dawali pieniądze, co chwila były wpłaty, można wpłacać natychmiastowo, można przez konto bankowe z tam dopiskiem darowizna dla Igi, z jakimś tam numerem, nie wiem. Tak, ten jakiś tam numer 7, 3, jakiś 5 chyba liczbowy. No. Ale dokładnie to nie wiem, na stronie wszystko jest napisane, tam jest link do strony tej Igi, więc dzisiaj łowimy ryby dla niej, można powiedzieć. Daniel już dwie złowił. Już mi się udało dwie. Jest zaskakująco ciepło, Tak, naprawdę. Jak pojechałem po Daniela, była godzina 5:30, było 11 stopni na dworze.
i dojeżdżając 11,5, dojeżdżając tu zmieniło się na 11. Więc naprawdę dzisiaj jest super pogoda, jest ciepło. No jak na tą porę. No Jak to na tą naprawdę. porę mamy środek października. Nie wiem, czy kiedykolwiek byliśmy tak późno na rybach. Wydaje mi się, że nie. Chyba nie. Zazwyczaj kończyliśmy sezon. O, zaczyna się znowu. Zazwyczaj kończyliśmy sezon pod koniec września. Czy tak jak ten ostatni nasz film. A teraz udało się jeszcze przyjechać dzisiaj. Jak będzie zobaczymy, ja mam 3 wędki. Daniel ma 2. No ja jak zawsze. Ja mam 2 metody i karpiówkę. W ogóle nie mam dzisiaj krzesła kuzą, w ogóle nie mam krzesła. Byłem nastawiony, że będzie po prostu zimno. A wiecie jak to Będziesz jest? siedział. Lepiej jest to zimno jednak przezwyciężyć chodząc, nie wiem, ruszając się, a siedząc na krześle byłoby mi po prostu zimno. Teraz myślę, że chyba to był jednak błąd, bo jednak jest naprawdę ciepło. Ja mam 2 pary spodni na sobie, ale ja spokojnie mogę zdjąć jedną parę, bo tak samo koszulkę mam jeszcze, jedną bluzę, też mogę spokojnie jeszcze nawet jedną bluzę zdjąć, jest naprawdę ciepło. Kurtki nawet nie zakładałem dzisiaj, więc mogłem, ale no już trudno, mam pierwszy raz na nadchodzie 3 wędki stoją, warto było wypróbować, mam 3 stabilizatory akurat, wszystko ja lokuję, znaczy 2 wędki lokuję pod brzeg, jedną na środek. Widzimy to od strony głębokiej wody, czy to dobrze? Myślę, że tak, No dlatego że chyba dobrze powinno być. Dlatego, że jakby słońce wyszło i ta woda się nagrzewała, to może jeszcze na płytkie by ta ryba wyszła. Ale się chyba nie zapowiada Ale na słońce. raczej jest pochmurno i No. no, ja nawet nie widzę chmury jednej, bo jest cały w chmurach. Więc myślę, że to będzie dobre miejsce. No przyjechaliśmy, byliśmy drudzy. Wcześniej się siedział ktoś przy domku. Ja tu chciałem usiąść, siadłem, więc akurat. No i siedzimy tak jak 2 tygodnie temu. w Tak, tych 2 samych tygodnie, miejscach. w tych samych miejscach. No i tu jeszcze są chyba 2 pary oprócz nas, więc to nie jest zbyt dużo. Ale tam widziałem, ludzie na fanpage'u Wodne Eldorado wpisywali, że będą jeszcze w niedzielę, mogą być później. No tam jakaś para siedzi, to nie, przepraszam. Troszkę więcej. To więcej jest, raz, No. 2, 3, 4, 5 par, tak, 5. No. No więc co, będzie jakaś ryba, to jak zwykle pokażę wam na co łowię, dzisiaj mam pelet. Zanęta, czyli pelety. 3 rodzaje. Teraz tak, jakie? Zwykły, jasny, typu fit, typu karp 2 mm, pelet Green Betaina 2 mm i pelet Aller od 2 do 4, łącznie z trójką. Nawet tu jest odrobinka szóstki, to jest chyba nawet 6 z tego co mi się wydaje. Tak, to jest chyba nawet 6. Teraz powiecie czemu Aller, jak jest jesień, zimna woda, metabolizm słaby. Bo tu zawsze sprawdzał się Aller, o wiele lepiej niż pelet fit, jeśli chodzi o pelet nęceniowy. Więc postanowiłem dodać go dla zapachu. Tutaj jest oprócz tego troszeczkę kleju, żeby to się lepiej kleiło. Wiecie jak to jest z peletem, trzeba go dowilżać. A tak to klej. On jeszcze dochodzi do siebie, ale jeszcze chwilka i już będzie cacy, już jest fajny, fajnie się sypie, tak on powinien wyglądać, do tego jest dosyć miękki i się klei. Ale można go rozsypać. Więc jakie przynęty mam dzisiaj? Pokażę wam co mam na karpiówkę najpierw. O, tutaj mam na przykład. Przygotowałem sobie kulki na karpiówkę 15, ale zrobiłem je w panierce. Czyli jak taką panierkę zrobić? Wlewamy odrobinę dipu, mieszamy, ale tak odrobinę, nie żeby to było całe zalane, tylko po prostu żeby kulki stały się klejące. Wsypujemy zanęty. Też niedużo, ponieważ jak zrobimy za dużo likwidu plus za dużo zanęty, zrobią nam się po prostu grudy, które będą w koło, a nie na kulkach. A to chodzi, żeby się kulki omoczyły. I tak zrobiłem tak 4 razy chyba. 4 razy tak zrobiłem. Zalałem zanęta, zalałem zanęta. Między każdym chwilkę odczekałem, żeby po prostu to nie było tak na mokro, tylko żeby to tak chwilkę weszło w tą kulkę. No jak, mam jedną kulkę na włosie IQ Derrick. Do tego mam 3 kulki przyczepione do haczyka na nici PVA i rzuciłem w koło odrobinkę kulek. A tak to co z tego? To mam peleciki. Wiadomo o co chodzi. Nasze ze sklepu.
w takich opakowaniach. Po prostu wygodniej mi jest w takich schować. Te opakowania są słabe, dlatego że pelet wysycha, niestety. Ale jest mi je po prostu wygodniej schować w tych pudełkach, a dzisiaj widzicie, nie mam kuzo, nie mam tego karuzeli. Co tu mam jeszcze? Skarpetki, jakieś inne przynęty, torba karpiowa, termos z herbatą chyba nie będzie potrzebny, no i dwie wędki, trzy, przepraszam, pomyłka, jedna. Tutaj, druga, tutaj, trzecia, tutaj. Tak to wygląda. Podbieraczek. O, Daniel pije akurat alkohol. Prawo jazdy zdał. To za rok jeździmy z nim teraz. Tu wiadomo, kuzo. Kuzo, ale bez kuzo. I bydlaki dwa. To na obydwa już złowiłeś. Nie, właśnie tylko na prawą bierze. No to zawsze bierze, na Mikado zawsze bierze. No i co? Zanęta, masz tą, jaką masz? No właśnie ja to Beczkowską. No i trochę Tigera Fisha dodałem. Dawid mu dał zanęty, bo on już nie jeździ w tym roku, no nie będzie jeździł w tym roku na karpia, więc nie ma sensu, żeby to pół roku w zamrażarce leżało. Oddał mu po prostu swoją resztę i... No i tyle. Jabłko wiśnia, proszę bardzo. Jabłko chemia wiśnia. No i to tyle. Będzie ryba, to się odezwiemy. Tak, Daniel? O, przybliżę go trochę. No. No branie kosmiczne po prostu. Jechał jak rolada, jak się patrzy. Ale coś małego, wyżej tą wędkę wariacie. Małego! Jakie te odjazdy robi? No strasznie masz luźną żyłkę. Bardziej ją napinaj. A te moje wędeczki w oddali. Jakie silne te karpiska. So small. To może ja ją puszczę, niech ją coś zje. Na szczupaka. Ojej! Ale było branie mega. Nie wiem skąd tu się te ryby wzięły, te małe. To nie wpuszczali, czy co? No na to wygląda, no przecież one były większe jak wtedy łapaliśmy na wiosnę. Na czym takie jak teraz? No jak ten pierwszy może, to jeszcze... A te to nie wiem skąd. A się zapiął, a się zapiął. Dobra, leci, bo to takie małe. Popłynął. Siedzi nareszcie u mnie, ale widzę, że taki mały pyrtuś. No, muszę, nie wiem, możliwe, że teraz spadnie, bo muszę podejść po podbierak. Ale to taki pyrtek to no, liczyłem na coś większego. Nawet na jakiś pelecik tutaj widzę wziął. No chodź, no przyda się. Przyda się i ty. Tutaj go od razu odepnę. O, tutaj, bo tutaj jest takie błoto gówniane. Pokażcie no tu tego wielkoluda, ja to chyba chcę zdjęcie. Pelet. No i takie coś, nie wiem, musieli zarybić już po prostu na jesień. Strasznie zimne te ryby są. No leć do wody.
ręka rybą śmierdzi, jak to mówią. O, poszedł. No, teraz to branie za braniem. Ale niestety, u mnie 2 rozgięte haczyki, żyłka przerwana o tamte zarośla. A szkoda. Haczyki PRC1 mi się rozginały, nie wiem jak to się stanęło. Kupione w tym sezonie wiązane. Nie wiem dlaczego. No ale to już więcej na pewno u mnie na jak to się nazywa, na koszyku nie będą. 12 przy karpiach 5 kg. Obydwa się rozginały. No. No, chociaż dałem to umiem wymułać ryby, bo ja miałem 3 brania w przeciągu 15 minut. No ładne, ładne. 3 brania w przeciągu 15 minut. Żadne nie wyholowane. No, ale nie ma co się załamywać, ujdziemy dalej. Tak jak widzicie, zmieniliśmy stanowisko. Tutaj, teraz jesteśmy. No niestety ja miałem tak, najpierw miałem branie na tej wędce. Wpłynęła mi w tą, no i nastąpiła wtedy właśnie spinka. O, kolejne branie. Chyba. Potem branie na tym. Haczyk rozgięty tutaj, przy samym brzegu. Znowu branie na tym. I od tamte krzaki się żyłka niestety przerwała i poszła razem z koszykiem. No i niestety tak to wygląda. No nic. Jeszcze się uda, musi się udać. Siedzimy, Daniel, dopóki ja nie złapię ryby. Ale takiej porządnej, nie kilo. No i zobaczymy jak to będzie. Proszę zobaczyć. Piękne branie. Piękny odjazd. Chyba ją widać w oddali. No tak minimalnie. Walczy pod brzegiem. Lecimy pod powierzchnią. Pod brzegiem. Pod brzegiem, sorry. Sorry. Mi scusi. Ty, co to za wariat jakiś, ty, Daniel. Czekaj, żeby cię widzieli w całej okazałości. O! Ale holuje. Ty, Tamtą wędkę. Ale... hamulec to może byś tak sobie trochę odkręcił, co? Czekaj, teraz cię damy z innej perspektywy. Splątała? No weź tylko, żeby tam nie dzwoniło. Dobra, niech dzwoni. I tak masz cicho to. No ja tak sobie mogłem przed chwilą 3 razy poholować. 3 razy. No ale debil jestem, no i tyle no. Znaczy raz. Może nie tak bardzo twoja wina. Może przez 2 te razy. haki. 2 razy w No, sumie. dwa. Bo tutaj, no jedna wina tutaj, no bo wpłynęła mi w żyłkę, spięła się, no to można powiedzieć, że mogłem ją, no mogła się nie spiąć, no ale druga wina na pewno, no to spięty hak, no i no tamte krzaczki się, po prostu żyłka przerwała i... No, coś tam widzę. No. Pani doktor, chyba skalpel, trzeba by je ciąć. Pokaż o tą wędeczkę jak pracuje. Taki... 4. No to takiego bym ja miał, nie gadaj, taki był wariatos. No, a może troszeczkę mniejszy. O kurde, to nie taka 4. Ale amur. Czekaj, ja go... Nie, odłóż sobie wędkę najpierw, odłóż wędkę. Dobra, wyjmiemy i pokażemy go. Piękny 7-kilowy. Ale bardzo waleczny i chcesz szybko wracać do chaty. Aj, piękny, jesienny. Kurde, mogę mieć 3 takie, no. Może nie aż takie, ale... Dasz sobie radę jakoś go tam...
Proszę? 700. I tam go weź tam, wiesz, wypchaj go tam. Ale on sobie da sobie radę, myślę. Tak. Dobra. Zaraz dojdzie do siebie, to go jeszcze pomożemy mu stamtąd wyjść, bo ja mam kalosze, to akurat go... No, bo chyba zabłądził kolega. Czekaj, trzymaj telefon. To ja mu pomogę stąd wyjść. O! No, Poszedł. sam sobie dał radę. Proszę bardzo, Daniel wykorzystuje ryby, nasze zasiadki do wieszania swojej odzieży i suszenia. Powiem szczerze, zrobiło się trochę zimno. No dostaniemy do Daniela. Później jeszcze ta mała rybka, tak? A taka malutka, no u mnie niestety zupełnie ucichło, no przykro mi bardzo. Miałem szansę, nie wykorzystałem, no bywa i tak. No beznadziejne haki niestety, no a tam, tak jak mówiłem. Ja wierny przetarty. Drenana jest. No a niestety, ja tutaj je zdradziłem z Prestonami. Ale teraz założyłem te drenany Method Carp, chyba one się nazywają. Te klasyczne, które są do przyponów drenana. Zobaczymy. Został mi jeszcze jeden PC1, po prostu go wyrzucę w domu. Bo szkoda po prostu nerwów tracić. No już bym miał fajną rybkę jesienną. A to niestety jak na razie jestem z taką jedną małą. No nic, jeszcze posiedzimy trochę, zobaczymy jak się sytuacja rozwinie. Ale to było dobre posunięcie, że tutaj przeszliśmy, nie Daniel? Przyznaj to. No dobre. No, a kto kazał ci przejść? Ty kazałeś. No, bo ja mu powiedziałem, że jak sam nie zdejmie wędek z rodpoda, to ja mu po prostu ściągnę i przetnę mu zestawy. No i się posłuchał starszego. No nic. To popijając tym barka, wieszając odzież, Czekamy na ryby. czekamy na ryby. No widzicie kto holuje? Tak to ja jestem. Jest Daniel. I to jest moja wędka. Piękne branie. To jak wcale rolada na tripodzie, rodpodzie. Serce od razu tak szybko bije. Jest coś ładnego, albo coś bardzo silnego. Ale wymieniłem przypon calutki nowy. Plecionka 0,12 mam na przyponach. I to mnie właśnie dziwi. Mam plecionkę, żyłkę. Zawsze jak już, no to nie wiem, albo urywałem z reguły żyłkę, albo plecionkę. Ale nigdy nie było tak, że haczyk mi się rozgiął. No niestety, doświadczenie, może wadliwa partia, no ale kupującego stracili. Podajników będę dalej używał Prestona, bo bardzo lubię. Ale już haczyków na pewno nie. Czy mogła się karpiówka odezwać, to by było przyjemnie. Daniel mi powiedział, żebym zarzucał dalej. To zacząłem zarzucać dalej. I mówię, Daniel, dzięki. Jeszcze na tą samą przynętę co ja. Daniel mi też powiedział przynętę. Nie był tacy jak inni, że o, nie powiem na co. Ta 16, ta rekord tego łowiska. To bach, drenan się rozjął. Potem zmieniam branie, guru się rozjął. Zmieniam branie, kamasem się rozjął. No kurde, no nie wiem na co łowić już. To na unery Nie, ja mam... Zazwyczaj wiążę na guru, prestonie i drenanie. A, mam paczkę korumów jeszcze i paczkę kamasami. Chodź, come to papa. Pełno. Pełno albo sadzą. Przepraszam za to, że nie wiem. Dlatego taki silny wariat. Spokojnie.
Nie śpieszy mi się. Możemy tu być nawet do nocy. Tylko, że gorzej, bo myślę, że to się kończą zalety. Miałem dzisiaj mało z sobą. Drenan to jest drenan. Jest! Sam wpłynął. Jest! Ale piękny. Pełno łuski. No. Pięknie. No odepniemy, pokażemy, zrobimy fotko i... Piękny jesienny karp. 8700. Jestem trochę zmęczony, bo dobry wariat był. Tu ładował na tym. Umyliśmy go, polaliśmy go wodą. Proszę zobaczyć, jaka łuska piękna. Przepiękny karp. Niesamowicie silny. O! Dodatkowo mamy trochę teraz ciężkie warunki pogodowe. O! I jest dosyć ślisko tutaj. 8700, tak jak mówiłem. Pięknie. Kolejne branie. Wcześniej jeszcze zrobiłem takiego jednego małego knypka. Teraz myślę, że też to jest taki knypek. Sprinter. Spróbujemy go sobie tutaj przenieść. Rachu ciachu i go wypniemy ładnie. Jeden z ostatnich karpi w 2000, jak nie ostatni, w 17 roku. O kurde, ale branie. Come to papa. Come to mami. Ain't your mama. No chodź malutki, chodź. No, to widzę zarybione nowe. Na nowy sezon będzie co łowić. Chodź. O. Taki mały. Tu już go. I leci. Opływ. Siedzi coś znowu. Może trochę większy niż ten knypek będzie. No chyba jednak nie, jeszcze Danielowi cały zestaw splątał. Branie od razu rzut, branie. Kluczyki. Tak jak tamten. No czekaj, malutki. O. Pięknie zapięty. Dolną wargę. Taki długi bydlak. Płyń. Po dziadka. Koniec na dzisiaj i na ten sezon. No raczej tak. Ostatnie łowienie w sezonie 2017. Kończymy. Myślę, że jeśli chodzi o dzisiejszy wynik, to dosyć dobrym. Fajnie połowiliśmy, szczególnie jak się przenieśliśmy. No czy dobrze, żeśmy się przenieśli. No właśnie, dobrze pomyślałem. 8700, widzieliście piękny, pełnołuski lub sazan. Raczej sazan, no chyba podłużny, wydaje mi się, że sazan. Nieważne, ważne, że bardzo ładna ryba i udało się złowić. Wcześniej niestety rozgięte haczyki. I się pospinało trochę. I się pospinało. No, znaczy, przez te haczyki głównie, tak, te małe pyrtki. Kiedy widziałem, że to już idzie, to po prostu luzowałem żyłkę, bo nie chciałem tego holować, nie chciałem tracić czasu. Na karpiówkę niestety nic się nie udało. Ogółem sezon słaby, uważam. No, Największa, w porównaniu z rok temu, największa ryba sezonu to karp 10 kg, jeśli chodzi o mnie. A twój to rekord życiowy, a no tak. 8700, tak? 8700, 8,5, nie wiem. 8700 na pewno, bo
Ja dzisiaj 8700 złowiłem, największy 10 kg, 12 się nie udało pobić. To tyle, zapraszamy na Facebooka do pomocy Igi. Idze, przepraszam i elo.